Cibitari ya Meru General igeta na mbere na gutwikwa na nkuruki kwongerwa na gukirwa nkathi munka Meru Level 6. Bobo ti uge bwakwa, ni uge bwa munini wa rais wa nthiguru ya Kenya, Professor Kithure Kindiki, akiaria kagitene karia agucemenie na bamwe ba atongoria na nkuruki akari ba kuuma kaunti ya Meru. Jaja na jangi jamaingi, mutegeri wa Meru TV, tukethira tukubangaria jonthe ntuku ya narua ndene ya nteto cietu cia Meru TV utuku. Ni wirigiro bwakwa no ithiritwe uri na ntuku injega, na nkuruki nwitite na mbere na gwikenia mibango yetu yonthe ya Meru TV. Nkugwata ugeni, twithirwe tugitagagira kuthuja na nkuruki gutegera nteto cietu cia Meru TV ugoro. Twithirwe tukimenyaga uria andiki betu ba nteto baria bethagirwa bagita ngugi ta muthwa bethirite bagitigira ni bagukubangania ripoti inyingi o uria ciumbite na mbere kana ciitite na mbere na kumira ntere mwanya mwanya cia kaunti ya Meru na kinya ome ya kaunti kana ndene ya nthiguru yonthe ya Kenya. Uni bambitaga Dennis Mutuma Muthomi, mwonanirie twa mathithio ugoro bwa narua ni Paul Ngunjiri. Mbitikirie twambirie na ripoti yegie munini wa rais wa nthiguru ya Kenya, Professor Kithure Kindiki, aria akiaria kagitene karia agucemenia na bamwe ba atongeria ba kaunti ya Meru, nethiritwe akiuga thirikari nene igatigira ni gukiria na kwongera nkathi cibitari ya Meru General na kumitwikia Meru Level 6. Akiaria nkuruki, Kindiki naugite ati agatumira giti kiawe ta munini wa rais wa nthiguru ya Kenya gutigira kaunti ya Meru ni gukira na njira inene. Ni aria nkuruki ethiritwe akiariria mantu jegie ndaraca ya Nithi na kuuga thirikari ni itite na mbere na kumitegera nikenda gutigira mitino iria ithagirwe ikiumira ndene ya ndaraca ya Nithi ni gwita na mbere na kunyia. Bubu ni uge bwa munini wa rais Kithure Kindiki akiariria mantu jegie witi na mbere bwa kaunti ya Meru. Hii Meru Level 4, Level 5 Hospital, Rais ameamrisha ipandishwe ngazi, ikuwe Level 6. Na already contract imepeanwa na itajengwa na Kenya Defence Forces, jeshi. On Thursday next week, mimi nakuja na waziri wa ulinzi na PS wa ulinzi na watu ya military, tunakuja kuweka jiwe ya msingi ya ujenzi wa hospitali yetu ya Meru Level 6 hapa Meru. So imepandishwa ngazi sasa. So it will be taken over by national government kama Kenyatta Hospital, kama Moi Teaching Referral Hospital, so that county government can equip other hospitals. Hiyo sasa itachukuliwa na national government. Thursday, next Thursday, tukutane hapo Meru Hospital tuanze ujenzi wa barabara. Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? So, hiyo maneno ndio inatu keep busy. Ukiona tuko busy, hiyo ndio maneno tunasukuma. Jana tumekuwa na mkutano wa baraza la mawaziri na tumepitisha vitu vingi pale katika baraza la mawaziri jana, ikiwemo barabara zingine. Sina time ya kutaja za pale, lakini moja ambaye imenifurahisha, unajua watu wengi kutoka Meru County, sana sana Meru County, na wengine kutoka Tharaka Nithi, wananchi wengi wamepoteza wapendwa wao pale Mto Nithi. Kweli si kweli? Jana, pesa ya kwanza ya kuanza ujenzi wa Nithi Bridge tumepitisha kwa baraza la mawaziri jana. Na rais ameambia wizara ya barabara na ujenzi wahakikishe the remaining amount ambaye tulikuwa tumepata from China imefika, ili tuanze ujenzi wa daraja mpya kabla ya mwisho wa huu mwaka. Tugaga atiri, tugaga na Kitharaka, kirauni kirijagwa kiri mutwe. No ubuga uu, ona Kimenti no uu, na Gitigania, na Embe. Kirauni kirijagwa kiri ku? A kiagwa nthi. Kiagwa nthi ni bati. Kiagwa nthi imbi. Yeah. So, saa hii ile faida nitawapatia wananchi wa Meru saa hii, ni saa hii niko deputy president. Saa hii. Now. Neu? Si ni saa hii? Ile faida nitawapatia ya maendeleo ni saa hii. nikiwa kwa power, sio kungojea nikitoka ndio sasa najifanya mwerevu ati nawatetea. Nawatetea nini nikiwa nje? Si nikiwa nje nitakuwa raia kama nyinyi? Sasa tutasaidiana namna gani jameni? Na kiri riboti ingi ni ati MCA bakworotwa na nkuruki baria bari ndene ya kiama kia UDA batongeretwe ni Zipporah Kinya, uria nkuruki niwe munini wa baria baingi ndene ya bunge ya kaunti ya Meru, ni baciumirite na kuuga bageta na mbere na kugwata mbaru thirikari nene iria itongeretwe ni Rais William Ruto, na nkuruki munini wayo Kithure Kindiki, na kinya kuuga ni bakugwata mbaru mugambo jwa two term. Ni aria nandi bendekithitie kinya thirikari gwita na mbere na kureta mogaruruku na nkuruki witi na mbere aja nthigurune, na mono mono aja ndene ya kathetu ka Mumiru. Jeff Wagituma na riboti iu. Nabo bamwe ba MCAs bakworota aja kaunti ya Meru na kiama kia UDA ni baumirite na kuuga bo ni bakugwata mbaru President William Ruto na munini wawe Kithure Kindiki. Ni ngugi iria bethirite bagitira Meru na kinya Akenya. Baria bonthe bakuthiuruka bakiuga one term, anga no term, anga mbi, antu bau batikumenya uria bakuthithia. Number one, riria wanenkera, waikia mwana oku cukuru nontu undi mwarimu, wamwikia form one, tuge for example, kana umwikia grade one, iria iri ku thaa ii, utiumbaga kugeria mwana na kigerio gia form four ai form two. Tugategera thirikari yetu thaa ii nende ikinyite gatigati, tutigerie miaka ingi iri na nusu ya kurita ngugi. Ndienda kuuga thirikari yetu ni yewe kanya irite ngugi mwanka 2027, tukamimakira kigerio kana tukamigeria 2027. Promises cionthe iria president ekire, na iji akatimiza before end of this term. Na tubati kwaria tukauga president bakuremwa i ngugi term yathira. Tukabati kumakira kigerio aria o